Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na. Hmo no na, hmo no ua cas txiv Lees Hees nqhis dab tsi, nqhis qhov tuav qaub na. Tuav qhov ntsuag no xyaw pob lob no. Tuaj noj tuav qaub ntawm tus muam na, tuaj nrog peb noj na. Taub tsuag thiab na. Taub tsuag ntxim qab tiag. Cas yuav hnov lawv lub suab qw ntxov. Kawg ntsis mam lwm xwb. Tsis lwm qab ntshaus. Kuv tias tsis lwm qab ntshaus lub kaub dau dua tshiab. Tab sis lawv yeej qw tas li li. Saib na, saib seb yuav tuav li cas na. Hmo no lam nqhis tuav qaub. Hais kom tias kom wb tuaj tuav tas mij no kom tav tsis na, tsis muaj hauj lwm yuav tsis pais li. Hu hais neb puas tau pw. Peb cas tsis ua hmo noj. Yij thiaj noj qhov piaj yog. Yij hla fawm noj tas yij tias, cas hav tos noj tsis tau li thiab. Yij tias yij pom kuv ntsej muag yij qaug zog dhau. Kuv tias cas yij qaug zog, yij tias tsis paub txij hnub kuv txog ntawd yij tsis muaj zog. Yij pom kuv ntsej muag ces yij sab dhau, hais kom zoo os. Hais ntawd yij poob siab loj dhau. Qhov tas li. Hau mam hlais. Muab yug dej kiag ces nws puaj ces. Au ces au pom yus au yeej. Los, au pom yus au yeej ncaj qha los ntawm yus tab sis da da tsis tshua ncawg. Paj mws los, paj mws thiab lub xib thiab, qau daum thiab, qau daum qau pom. Yuav cawv, yuav cawv ua si. Es yij twb tias yij tsis muaj zog, yij pom kuv ntsej muag yij qaug zog dhau no. Yij twb kaw tsis tau tab laj no mas. Yij tias yij tsis muaj zog li. Pem kuaj nyaj tsis yog hab nyaj dab tsi los? Hab nyaj zoo tab sis mas ntsum thiab nyaj. Hab yam zoo xwb mas. Yij thiaj tias yij qaug zog dhau. Hab yam zoo xwb mas, tsuas tsis yog phab nyaj xwb mas. Tej zaum phab nyaj pawv los yeej tias noj tag qhov tshuaj kuv yuav no ces pawv ces yuav noj tag. Kuaj maj no lawv kuj tias tsis muaj tsis pom qab tib kom kuv cuaj hlis rov qab pais kuaj dua ib lwm. Cuaj hlis ntshe kuv tseem rov qab pais ib lwm. Ntsuj ces ntsuj xwb mas ua kom hais ntxim laj. Kuv tsis yug ces nej kav tsij yug zuj tsuag. Yeej tias yeej ob rau. Yog koj, tuaj koj mam tuaj lawv qab pom. Cov qau daum no mas khov tas li na. Tawv tiag tiag. Tuaj plov daim tawv twm noj xwb. Cov no hu cas me zeb? Koj xav hais cas? Nug koj niag txiv na. Kuv niag txiv hais, koj niag txiv paub tshaj kuv los. Koj lawv hu cas ne, hu dab tsi li no ne? Es kuv cov niag daj daj los hais lus Nplog hais cas ne? Tej tug daj daj lawv tas mij no na. Cov no lawv hais hu cas na? Cov niag daj daj lawv tas mij tej ntawd na. Npaj yeej li yog phooj mos so kuv hais tias txiv mij no a, txiv tas mij ntawd a. Xyaw ntau loj li. Kuv tuav lawm ib qhauv kuv hu mag nkawd tsis tuaj kuv ib leeg noj. Haj ntawd kuv ib leeg noj. Koj xav tso kuv xav nqhis tiag. Raws kiag no kaub tawm tes rauv hauv no. Es kuv, koj tseem tshuab koj ces paug peb tag li os. Koj tsis tham tshuab li os. Es kuv, koj txhob tshuab. Kuv muab qhov cub koj ces kuv tsis tshuab. Koj tsis txawj ua ces kuv mam los ua na, tsam paug ub no tag. Es tsij kiag qhov tsis Ua. Tau lawv tuav cov no wb noj tab mas pom txeeb tuaj lawm na, maj mus tsev tsi. Nyuaj siab li yuav mus hu nkauj ib pliag. Siab dhau. Nej ua tsi nej tseem yuav hu nkauj hab na? Ua cas hmo no koj me txawv luaj ci? Hmo no phim pom kab tib. Ua tsaug, Thuv, ua tsaug mas, ua tsaug nab no mas. Tsis yog los? Ua tsaug nab no mas, ua thiaj li no me. Hais me ua tsaug nab no mas. Koj txob mus no nyab. Dab diav ua twg ne? Tsaus luaj li. Koj dab diav twg na? Cov tawv twm no mas qab tshaj plaws li na. Koj yuav tawv twm ntau kawg los? Yuav npaum koj na, hmo no kuv tuaj lab muag, peb chawj paub npaum na, lab muag kawg. Muaj kawg neb tsis yuav kom ntau tuaj muag tas li. Yuav no tuaj muag ntau tag mas qab xeeb tuaj. Hais ob peb hnub dhau los na. Es twb tsis laib peb yuav li. Rau tas ntau mas. Txhob rau ntau. Ha, pas lab 10 pob. Tab sis mas cov ntawd cov nyias nyias xwb os. Tam sim no koj paub yuav yom? Ib kab. Koj npaj tas los koj tsis paub yuav, koj xaiv cov loj ces tsuam kis lus thiab coj los noj los tawv tawv xo tsis laib. Kab xaiv cov zoo nkauj ntag. Phav los pauv kuv dab laug tias 10 phav no ces dab laug mas thuab daim nyiaj 10 phav no. Dab laug tseem muab nyiaj yuav thiab. Eb mam tiv nib tas li xwb. Yog Cij, thaum twg cov tais thiab cov ab laug tuaj ces tsuas hej mam noj dawb thiab tiv nib nkaus. Yeej txhawj li os. Koj tsis yuav koj peb ntsis los koj yuav na? Yuav koj tsis muab ntshaw cia coj mus cia tim kuv laib mas. Koj muab nqa mus cia mas ib teg. Yog muab lawv nqa mus cia tim laib. Mas tsis muab kuv rau koj khaws cia tuaj pw tag li os. Ha? Tsaus ntuj zog na. Cov loj loj ib muag ib xees na ha. Ib muag ib xees yuav coj muag li cas no los ua laus los? Kuv muab ib lus no ntim laib 10 hnab thiab. Kuv tsis tau rau pas les. Mas rau tom qab. Has tsis, kuv yuav tsab hnab me. Yog cov hnab ntim dej na cas zoo ntim. Niag txiv mas hais txawv txawv niag txiv. Cov me ua koj na. Npaj no ces koj noj pas les ib siab. Ua nyob qab txog ua nej li os. Qab no ces yog noj tam ces kuv niag me nyuam nkawd noj tsis laib os. Ntsim mus cov los. Kuv me nyuam nkawd tsis ua. Txom qab kawg na. Npau ncaug pem qhov ntshav ces ua ncaug nrog los. Na, yog koj yuav hu nkauj ces kav tsij hu no xwb mas. Los es na pab los saib cov no. Es kuv mam li pais yuav ob taub cawv rau peb haus peb mam li hu. No yom. Li mas, mus hu tim koj. Qhov txaus los. Ces rau du tas ib yam. Cov hnub ib kom ib tug nkawd pab kwv los ntawd twb tag os. Nkawd tseem mus kwv nram teb los ntxiv a. Me mus ntawd tseem tias kom nkawd mus ua cav mus txiav no. Nkawd mus txog nkawd tseem kwv ib co nram teb los ntxiv. Txog ces nkawd muab thauj pom ntawd ces ntxim qab tiag. Lob ncaws ntsuag. Koj cov phaj ko koj puav ntau luag koj cov phaj ko ntim tas li. Tsis yog, kuv cov phaj no muaj tej lub qab tob tob tej lub qab ntim ntiav. Mam li los ua, koj tsis txawj ua na. Koj tshuav ces cov paj tshau koj ya, koj tuaj kuv tuaj tej no kuv no tas. Ua na, yuav tau na. Kiag ntxuag ne. Nyob tsis khoom noj mov ntxuag lawm. Xav no ces tuaj na. Nej mam noj ne. Tau kiag tam sim no. Tau lawm na, ntxim qab tiag tiag li na. Tsaus ntuj tab sis mas tseem khi thiab. Koj txhob tus koj noj na. Ntxim qab tiag. Noj seb na. Noj, kav tsij noj, noj seb puas qab os. Hluas nkauj los noj. Los na, tsis los ces ib ntsis ces tas ua ntej na. Qab tiag li na. Koj niag txiv ua cas? Koj niag txiv quas qab koj thib dua yog? nyuaj li os yog no. Tos koj niag txiv hnav dhau koj niag txiv poob siab yeej txaus txhawj rau yawg. Los. Koj maj mov tsi los? Neb hu nkauj dab tsi na los? Cia li hu xwb na. Kuv koj pom cov tawv twm tom koj, koj tsis nqhis kuv qhov tam mij no los? Nqhis kuj los mos. Tsis tam mij tam lob. Qab thiab ntsim thiab, qab tiag tiag li na. Tsis ntsim ya hw ho tawm zaws koj. Mov no tias tsuas yog mov ntxog xwb ces kuv yeej tawm hw. Qhov piaj koj tsis noj thov no qhov piaj koj tais neeg nqa mus cia tim tub yeej os. Tsam tag kis qhov piaj tuaj pw los thiaj kuv saib cov ntawm koj. Pos nkais no. Pos quav nkais no, Hmoob hais na. Pos quav nkais. Pos lais nkws. Pos nkais thiab. Tom qaub thiab. Qaub thiab. Tais taub no yog tais qab tshaj plaws na. Tus koj lub tsho na. Mom noj hauv dej, noj hauv dej koj xwb tsis noj. Tus no. Koj xav noj ntsuag los? Koj tais kua txob mas. Rov qab tiag, tus tub no noj kua txob.